Online pana hong en mun tuam gam tuama om u le naute, tuni in ah Pasian kammal lungdamna Lai Siangtho Luka lian 11, a neu 47 pan 54na sung tawmkhat i kikum nuam hi. Hih sung thu a i et ciangin ah Pasian kammal in thumanin na semin a hoih a gamtatna in gualzawhna hong ngahsak hi ci-in ah hong hilh nuam hi. Tua tham loin ah thuman lo a gamtatnate in gimna lianpi hong thuaksak hi cih zong hong hilh nuam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah a tomno khat in ah hih thuman a gamtatna sepna bawlnate pen manpha in ah gualzawhna ngahsakna thu banah tua thuman thutakte a gen dingin ah zong Topa Jesuh in ah nungzuipite na teel a, tua a teel mite pen lungdamna gupna thu le thuman thutakte gen dingin sawlkhia hi cih zong hih lai-ah hong hilh hi. Cihnopna ah Pasian nasem lungdamna thu thuman thutak a gen ding pen mihing mipi lam pan teel hi lo ahihnate, Pasian ama lam panin ah hong te a teel ahi zawknate zong i tel ding kisam hi. Tun ciang Pasian nasem pen mipi deih le deih loh tawh khawng kibuai thei mahmah ahih manin ah Pasian nasem ding pen mipi teel lo in Pasian teel hi cih phawk ni. Pasian nasemte in bawlsiatna zong thuak ding hi cih zong hih Lai Siangtho munah nasia takin hong gen hi. Bang hiam cih leh a lui-a nasepna Khrist i neih ma nuntakna pu le pa ngeinate zongin ah a luinate ultungsak a nuntakna le sepnate pen Pasian in, Topa Jesuh in ah hoih lo sa in ah zong tua banga a kikhel nuam lo mite in ah gimna thuak ding ahi zia zong na hilh hi. Lungdamna thu gen ah a tangkona hangin gimna thuak ding a, a hang tua a thuak ding Pasian nasemte khempeuh pen kimangngilh ngei loin amau thute zong kigengen ding hi ci-in ah hong theihsak leuleu hi. Bang hiam cih leh Pasian thuman thutakte gen a tangkona hangin ah muhdahna pen kithuak zaw. Tuhun ciangin ah mipite lunggulh ding, san theih ding tawh kigen Pasian lamah nuntakna ding pen kitam gen lo hi. Ang thuman thutak i cih pen ei deihna lam hi lo in Pasian deihna siangtak i gen ciangin ah mi tampite in san hak a, tua mah bangin ah lungdamna thu a gen nungzuipite zong nakpi takin bawlsiatna zong thuak ahih manin tua a thuak mite guaksuak loin a tawntungin kipulaklak kigengen ding hi cih zong hong gen hi. Tua banah salan at pa in ah tua pa lungdamna thuman thutak gen a bawlsiatna bangzah tan thuak mah ta leh a gualzo Topa in guallelhpih ngei lo ding a, Topa in ama gualzawhna kitheisakin amah in minam khempeuhte muhna ah ama thumanna langsak ding hi ci-in ah salan lai-at pa in salan lian 98 a neu 1 pan 6na ah i mu thei leuleu hi. Tua banah tua Pasian thuman thutak a nuntakpih Khristian Pasian mi siangthote pen Paul in ah Efesa a lian 1 neu 1 pan 10na i et leuleu ciangin ah sawltak Paul in Efesa thuhite kiangah mipi teel ahi lohna Pasian in tua lungdamna thuman thutak gen dingin a sehkholhnate zong na gen hi. Bang hang gen hiam cih leh mipi lam pan hi loin Pasian in a sap mite, a teel mite in Topa na sem ahihna i phawk ding kisam hi. Siadawte, topate khawng, sisterte khawng, brotherte khawng, thuhilhsiate khawng zong mipi tawsawnna tawh hi loin ah Pasian i teelna tawh nasem ahih manin Pasian khut le khete ahih manin ah amaute thugennate i up i zuih i muan ciangin ah Topa Jesuh in ah kei thu hong mang hi, kei thu hong zui hi cihte i suak thei hi. Tua banah Efesa khua Khristiante mah bangin eite zong Pasian in mi siangtho teeltuamte i hihna hong theisak leuleu hi. Hih Paul thugenna pen thupi mahmah hi. Efesa khua thuhite Khristiante zong Pasian mi siangthote ci a na gen mah bangin ah tua pawlpi, tua Khristiante tawh kizom eite zong ama mi siangthote i hihnate i kiphawk ding kisam hi. Mi siangtho nuntakna tawh a nungta dingin ah Paul in zong hanthawn pah hi. Topa mah eite siangtho in paubanna a nei lo Khristiante ahi dingin Paul in hong hanthawn hi. Topa mi siangthote i manin ah Topa mah eite siangtho in paubanna a nei lo dingin nuntak kampau gamtatnate i zat ding zong hong hanthawn hi. Tua banah ama pumpi ahi pawlpi sungah Jesu sisan hangin a kicing hehpihna thupha tawh kizui-in tatkhiatna le mawhmaisakna i ngah hi ci-in ah Sing Paul in hong hilh ngiat hi. Ama pumpi ahi pawlpi sungah, ama pumpi sungah Jesu sisan hangin a kicing cih ciangin ah kicing lo om lo. Tua in Pasian thupha ahi ama pumpi ahi pawlpi sungah gupkhiatna le tatkhiatna nuntakna bucing a kicingin ah leitaksa nuntakna ding le van nuntakna ding kicing a omna thu zong hong hilh ahih manin ah i upna ah lungmuang ni. I upnate ah eimah le eimah zong mi siangtho i hihnate phawkin ama hong tatkhiatna sisan hangin a kicing hehpihna thupha tawh kizui-in tatkhiatna le mawhmaina a ngahte ahih manin ah mawhna sungah bualkik nawn lo dingin i hanciam ding thupi hi ci-in tuni-in hih Lai Siangthote in hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ken bang sem ka hiam? Pasian nasemte simmawh a thuman thutakte a gensia kha ka hi hiam cih bangin ah i kitel dot a, ei lamah Pasian mi siangthote i hih mah bangin ah Pasian mi siangtho nuntakna ahi thusia lasiate le zu le sa khamtheih guihtheihte tawh kibuahbangsakte i hih loh ding, i nuntakna mahmah zong khuavak tate i hih theih nading tuni-in ah Jesu in a kicing hotkhiatna, a kicing hehpihna hong piak thuphate a sang i hih manin ah tua i lei nuntakna panin ah i khualzin tawpna ahi i tawntung inn i tun matengin ah, Paul in tai kidemna kung dong hahkatan ka tai hi a cih mah bangin ah a siangtho nuntaknate le ngaihsutnate, kampaunate, sepna bawlnate ah Khristian khuavak tate in ah a siangtho nuntakna tawh nasem le gamta kampau dingin Topa in hong deih hi. Paul in zong nakpi takin hanthawn hi cih tel in ah eimah ciat nisim nisim in ah kipuahphan ki-encian in ah Topa tawh i kinai zaw semsem nadingin ah Pasian mi siangtho i hihnate mangngilh kei ni ci-in a kihanthawn hi hang. A za thei, a sang thei, a nuntakpih thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen.